Merry Christmas. Merry Happy Christmas. Christmas, Happy Bisi ke tanah ruri. Jod noro sidong teo mani YouTube channel ni bising tei. Jod noro kaka hamya prote hamsak maya poro. Sung paine bisi roko bosan mo kemalai manani dekok salai manani. Desung taku bai kaksang tong thoma kemalai tong manani. On bagu sintai om haike tek pugni Jorok bosan mo ke tong thoma te bo sini lang tong sa sini tong thoma manani om bagi Haidi taku sukshon janjo tengkini te mo samu baike sintini tong thoma ba wasai mo salani ofan Hadi sentuh begini, berjam tong-tong bising te, hamsak lai te koroksan, hamsak lai te koroksan tong-tong lai, apa ke?